Inovasi baru, modul klakson putus-putus dari flasher untuk 12 volt. Kita pakai relay ya 30 ampere. Bisa disetel kecepatan putus-putusnya. Insya Allah ini pencetusnya saya lor, pertama yang buat saya. Ini tanggal 21 Januari 2021. Ini versi dulu, nggak bisa disetel. Ini juga versi dulu. Ini saksi dalam video ini kalau pencetusnya modul ini saya ya. Kalau nanti membludak modul klakson putus-putus dari flasher, ya semoga inspirasinya dari saya. Flasher CR7, jadi bisa diatur kecepatan putus-putusnya buat klakson. Ada potensinya di sini. Nah, di belakang soket yang bawah ini. Jadi ketiga klakson yang saya pasang ini pakai modul putus-putus loh. Nah, coba kita tekan ya, suaranya cedik-cedik. Nah, ya kan, pencetnya ditahan udah putus-putus. Satunya ya, nih, ya kan, ketiga.